Halk Sedefleri sıradakı programasında açıklêêr yapaylan işlemäk zanaatını. Musaafirlik ederiz Arnaut Mariyada Komratta. Gagauzlar te bu koyun tutardılar da yapa, deri, ona kullanardılar, zerä çok koyun tutardılar. Da lääzım oldu bir ruba, keptar dikerdilär, ruba dikerdilär, yapa yıkardılar, dokardılar, plat dokardılar, fırına atardılar, dolaplansın, ani küçülmesin, sora yıkadıynan, taşıdıynan. Sora hastalandıynan bir uşak, bän etiştirdim, kaynanam da bana, uşaklarım, ani beş tanä vardı da, bir ket suuklardılar, üüsürärdilär. Var, deer, bir parça kirli yapa, birazçık rakı serpin, koyun bir kompres uşaa. Vardı onun ilaçlama efekti dä. İnsanın yoktu parası da gitmää doktorlara. Da ilaçlanardılar, nicä bilärdilär. Bilerim, ani, nesä, hep kaynanam annadardı, ani çocuklar nicä düüşmüşlär, nicä ilerki vakıtlar, kızları pay edämärdilär mi, naşey aralarında vardı. Da düüyerlär bir çocuu pek. Da tutêrım aklımda, kaynanam annadardı, deer, hızlı, deer, bir toklu soyêrlar, deer, da o sıcak deri içinä sarêrlar o çocuu çıplak prям. Da taa sabaadan tutêrlar, o çeker o çürükleri hepsini. Da insan kullanardı ölä, ne vardı aul içindä, onnan ilaçlanardılar, onnan ısınardılar, onu iyärdilär. Ölä. Hederlezädän kırkmêêrlar koyunnarı. Zerä ölä deerlär, ani hederlezädän havalar diişerlär hertürlü. Hederlezädän koyunnar açan toplêêr çobannar, vardır orada çobanda, herbir çorbacı gidärdi, kırkardı koyunnarını. Angısı taa geç verärsä koyunnarı, kırkardı evdä onnarı. Ama hederlezädän sora kırkılêr koyunnar, zerä başlêêr ısınmaa havalar da, hayvana da zor. Hem yapayı da uzun, gezmää dä zor, nicä dä olmasa o yük, savaşêrlar onnarı kırkmaa hederlezädän sora. Da bir tanä karılar tutunêrlar iştän. Hazır kirli yapayı alêrız, yımışadêrız onu. Haşlak suylan, ileri, bilerim, mamu hrendelärdi sabun, kaynadardı onu, ani karışsın islää suya. Da savaşardılar, ani olmasın poroşoklan, zerä o sertleştirer yapayı, ama giysi sabunu, o tölä taa natural sabun, da onnan. Bän dä te haşlattım biraz su. Şindi satılêr hazır ölä su gibi, nesä, giysi sabunu. Kattım biraz nesä da yımışattım yapayı da yıkayacam, bir su çıkaracam onu kirdän. Genä te o giysi sabunundan sora ikinci suyu genä giysi sabunundan genä biraz çıkêr onun kiri. Sora da durulêrız onu da koyêrız kurusun. Çorbacıdan kalêr bu işlär, angısı taa kırnak tutêrlar koyunnarın, paklêêrlar hayvannarın erini taa dayma, onnarın yapaları da taa pak. Var kimisinin taa kirli, taa zeedä lääzım olêr, taa zeedä su yıkamaa onnarı deyni. Kaynanam annadardı, ani çayırda varmış bir pınar, da toplanardı karılar, taligacıklan mı, kotişkacıklan götürärdilär yapaları orayı, da orada pınarın yanında yıkardılar onnarı. Geldi haber bana, ani kumitsacıım bizdän vaatizli evlener yazın avgustta. Da bän onun için dä çekettirdim bu yapaa yıkamaa, ani dikeyim kumitsama bir baaşış, bir yapaa yorgan, nicä ilerki vakıtlarda. Da yıkadım yapaaları, kurudular. Şindi dideyim onnarı, da götürecäm taratmaa, da orada da diktirecäm ona bir yorgan. Haberlär biri-birinä ekleşerlär. Bir kumitsacıım da bekleer bir evlat, ona da bir küçük yorgan isteerim diktirmää. Ani şindi uşaklar küçükkän pek sarmêêrlar, ama biraz büüdüynän uşak çok vakıt, 10 yaşınadan var nicä örtünsün o yorgançuylan. Uşaa görä. Da şindi çekettim ditmää bu yapaayı, da yaptırayım Nicä üreemä görä birär baaşış kumiţacıklarıma. Ama yapayı ditmää zor iş. Zor. Yapa didiler. Didiler, ani biraz kabarêr, paklanêr onun hepsi samancıkları, tölä silkiner tozu, da açan taradêrsın onu, olêr taa pak yorgan da, olmêêr gübürü içindä. Vardır tölä kendi yorgannarımı da, mamu bizi pek nestedärdi yıkamaa islää, ditmää islää, ani giidirdiynän çarşaf, varsa tozu çok, silkiner çarşafa. Da hep bir üüredärdi, ani yapayı lääzım islää yıkamaa, ditmää onu, da kalmasın gübürü hem tozu. Hazır yıkanmış yapayı lääzım biraz kabartmaa. Yıkanmış yapa, o tölä toplu durêr, ama onu çekettiynän, düüdüynän biraz, sora da dittiynän o kabarêr, sora taradêrlar, olêr düz bir plat, gözäl olêr. Yorgana deyni, nicä bir çiiz kumiţacıklarıma. Ölä isteerim yaptırmaa, ani olsun bir islää iş dä, kullansınnar da ansınnar beni. Bän düşünerim, ani bir 5 kilo yapa hazırlayacam. Zerä tarattıynan bakalım, 3 kilo yorgana, 1 kilo da koyacam yorgan çüyä, ne dä kalacek, sora iplik işleyecäm. Var yardımcıykanız, oturêr arkanızda. Herzamanki gibi, unuçkanız Maşa, o da, onu da işä koydunuz. İlerki vakıtlarda ölä hepsini koyardılar işä. Kim vardı içerdä, hepsini. O biraz havez olêr, gelsin, baksın, ne iş yapêrım bän, gözlemä mi yapêrım, kıırma mı, gevrek mi, geler dä yardımcı olêr. Şindi çaardım da kayıl oldu sarmaa yumaa, bir küçücük yumacık bana lääzım da iplik sarêr lafçı bana. Bir mi yardımcınız olacek bu iştä? Çaardım Mecici dä, svatyamı hem dä onun kumiţasını. Dedim, ama durêrsınız evdä, gelin dä yardımcı olun bana ditmää yapaa. Şükür, ani geldiniz siz dä. Biraz lafa duracez, biraz işleyecez. İi ki beni çaardın, sän biler misin? Bak, ne, ölä beenerim bu işleri. Saa ol, ani teklif ettin, biz dä geldik. Ne soy toplanardık ileri, svatya. Hepsi işleri meciylän yapardık. Ey, ne gözäl. Evlerimizi kaldırdık meciylän var. Suvadık, kireçledik hepsini meciylän. Hepsi işleri toplanardık meciylän. Mamular da bizim hep ölä toplanardılar. Patta kim yapaa işler, kim diker, kim başka iş yapêr. Hiç düşünmedik, mi gelecez dä yardımcı olacez da dikecez, hiç kahırlanma. Bän ilerki dikişleri beenmeerim bän. Şindiki dikecez, nicä şindi. Var, Çadırda dikerlär, ölä bir tseh. Da pek käämil orada tarêêrlar. Te bu didilmiş yapayı taradacam. Da orada dikeceklär, maşinkalar dikerlär, ama pek käämil dikerlär. Gözäl yorgannar olêrlar. Bän yaptırdım orada kendimä dä yorgan, vardır, genä uşaklara yaptırdım yorgan, yolladım. Da beenerim pek işlerini onnarın. Bizim adetlerimiz hepsi pek gözäl. Nicä dä olmasa, taa saalıklı bu yapaadan yorgannar. Bän ısınamêêrım öbür yorgannarına, bunnarlan. Dooru söleersin. Isınêrım. Bir dä döşek yaptırdım kendimä. Bän dä hiç onnarı beenmeerim. Var bendä dä, ama beenmeerim. Yapaylan, yapa kullanêrım. Yapa didirkän bir türkü. Naşın artık. Hadi, hadi, getir aklına bir türkü. Taa şengicik iş. İleri ölä oturup çalardık. Ölä, ölä, ölä. Toplanardık, çalardık. Boje, neredä kaldı o vakıtlar? Hiç yokmuşlar sansın. Kumiţa, sän biler misin te bu, ani kız toplamış çekmä? Hadi onu sölä. Hadi. Çalalım, gelecek. Ha, svatya, sän dä. Hadi bän dä biraz katılacam bän dä. İşleriz bilä, çalacez dä bilä. Kız toplamış türlü çiçek, çiidä sabaylän. Nasıl toplamış, ölä dä uyumuş çiçeklik içindä. Nasıl toplamış, ölä dä uyumuş çiçeklik içindä. Genç çocuklar yoldan geçer, çiidä sabaylän. Kalk, Mari kız, kalk, Mari kız, yavklun evlenmiş. Kalk, Mari kız, kalk, Mari kız, yavklun evlenmiş. Koy evlensin, koy evlensin, o beni beenmedi. Benim yavklum mavi bulut, göktä bir yıldız. Benim yavklum mavi bulut, göktä bir yıldız. Şen olun. Saa ol, gözäl türkü. Eski türkülär bunnar. Eski. A bir var, o taa da, taa şen, ama o da taa da pek eski. Mavi çiçek açacek, länka bizä kaçacek. Mavi çiçek açacek, länka bizä kaçacek. Kaçtı, kaçtı, kurtuldu, dar köprüdä tutuldu. Kaçtı, kaçtı, kurtuldu, dar köprüdä tutuldu. Görgü geçti, göz attı, länka geçti, toz attı. Görgü geçti, göz attı, länka geçti, toz attı. Biyaz moda başında, mavi çiçek elindä. Biyaz moda başında, mavi çiçek elindä. İnsan hepsi toplandı, länka evdä saklandı. İnsan hepsi toplandı, länka evdä saklandı. İnsan içeri doldu, länka da bizim oldu. İnsan içeri doldu, länka da bizim oldu. Bak, bunnar hepsicii ileri mani därdilär. Bunnar türkü dä, mani dä därdilär. Hepsicii bunnara. Bän tutêrım aklımda, mamu çalardı bu türküleri. Biz yapaa didirkän. Yapaa didirkän toplanardı komşuykalar, lelülar, mamular bir avşam bennärdilär günü. Da toplanardılar da işleri yapardılar. Bilä. Biz o zaman kızkardaşımnan iki düün yannaşık, bir afta aşırı. Orada kaç yorgan, kaç döşek, kaç yastık. Hepsi lelülar, bulular, hepsi bizdä. Ölä olardı ileri. İnsan yapaa da didärdilär bilä, kerpiç tä dökärdilär, ev kaldırardılar, hepsini meciynän biri-birinä yardım edärdilär. Da zerä diildi sınaşık insan para ödemää. Biri-birinä yardım edärdilär. Ama diildi yalnız işi dä bunnar hepsicii. Naşı sän yapmışsın koca çamur, nicä suuyacan, ne kadar onu? Bir ay mı? Çamur kuruyacek, a bölä meciylän hepsi işlär. Bir pazar bunda, bir pazar öbüründä. Uy, hiç pazar kalmardı boş. Hepsi pazarlar meciydi. Şindi biz dä bu yapaa didecez. Da dua edecez kumiţalara saalık, annaşmak. Da Allah versin. Yaşasınnar da saalık hem annaşmak. Sevindirsinnär bizi dä. Kumim, kumiţi, onnar yabancıydılar. Hep ölä. Bän onnarı dostlaştırdım. Açan sıra geldi evlenmää, geldilär bizä dä, раз siz bizi dostlaştınız, siz dä bizi isteeniz edin. Da kayıl olduk da, şindi büük kumiţacıım evlener da, ona bu baaşışı. Kumilerim dä beni sayêrlar, bän dä dedim, yapayım bir baaşış, ani tutsunnar beni aklında. Ama yapaa islää, ölä hem dedim, parçalı, ama diil. Diil, diil, onu var özü, var, var, var. Bak, uçlu yapaa. Aha, başka, var, kemer ki ölä te kopuklu geler bu. O açan koyun tölä bütündän, bütündän geler. Bütündän geler. Koyun açan yapaalı, körpä, deyecez, toklulardan olmêêr ölä nestä. Onnar kısa yapaalar, ama koyundan yapaa taa telli, taa uzun telli dä, taa tutunêr biri-birindän. Bän sanêrım, yorgannar da olaceklar gözäl. Gübürleri var, ama yapaa islää. Раз babular burada, lääm nepotalar da olsun. Üürensinnär işi. Kuvedinä görä, bildiinä görä yapsın, o da katılsın bizimnän bilä. Biz dä yardım edärdik babulara, ama nicä ölä. Pek, ne bileyim, babu hep, kızım, gel buraya, hep. Tutêrım aklımda, lale ekärdik. Babuylan koyêr o suvannarı. Bän dä durêrım, bakêrım. Bölä babu çevirdi kafasını, deer: "Yorulmadın mı durmaa, kızım?" Ne takım sorduydu. "Yorulmadın mı durmaa?" Deerim: "Nesoy yorulacam durmaa?" 50 koyun adam bobam tutardı. 50 koyun adam. Biz yapaa yıkardık, ne söleyim, pek çok didärdik. Hepsimizä dört kız. Hepsimizä mamçıyız hazırladı. Didärdik yapaaları, vardı bizim dä babularımız. Da babu görärdi, ani biz yorulêrız. Da sora uvardı bizim enselerimizi. Oturardı da deer, hadi, hadi, tabırış. Koyun da satardı, kuzu da bobam, yapaa da didärdik, satardık, didilmiş satardık yapaa. Pek, pek yardım edärdik. Biz te beş uşak, hepsimiz ardı-ardınaydık biz. Beş uşak. 6 yılda beş uşak biz. O kadar hepsimiz yardım ettik anamıza, bobamıza. Pek yardım ettik, ne söleyim. Biz, yoktu ölä boş durmaa, yoktu. Biz dä altı kızdık. Bizä dä pek bobam, anam pek baktılar koyun, yapaa ditmää. Biz dä yardımcı olardık. Didärdik, mam. Siz kilim dä, kilim dä dokardılar onnar. Çok kilim kırdık. Hepsinä, kızlara, çeyizlerä kilim. Kendileri. Kendimiz kırdık, kendimiz yapaa işledik, yıkadık, dittik, yorgan, kilim, hepsi döşek, mamuş bizimnän. Döşek. Biz olurduk yardımcı. Mamaya da bir-birinä ilkin kakoya çeyiz, sora ardı-ardına altı kız, bir çocuktu. Hepsinä evdeki yapaalan işlärdik, mamaya yardım edärdik. Babu vardı, gelärdi, o da bizä yardım edärdi. Ama te onnarda da bir çocuk, bizdä dä bir çocuktu. Bir çocuk deyni, insan därdi, bir çocuk, gelinä dä ölä hazırlanardı. Hepsi nicä kızlara, gelinä dä mam yaptı. Kilim, yorgan, döşek, yastık, hepsicini mam yaptı gelinä dä. Ne söleyeceniz yapaa için? Bu ne soy te gagauzlara, neylän o kadar paalı? Bän ne bileyim, almaa giymesini mi, örtünmesini mi, hepsicii yapaadan, çorabını mı, elek mi, hepsi, hepsi. Kostüm yapardılar. Mam dokardı düzendä. Ölä. Da bobama da kostüm, te babam ani üürendi, ona da kostüm diktiydi eşil. Hep dokumadan vardı bizdä küüdä fabrika, da orada geçärdi, как бы, ütülärdi ma, press, dokumayı boyardılar. Dolaplama. Dolaplanardı. Dolaplardı o platı, ölä, ölä dolaplardı. Yalabardı. Ölä. Kaynanam ölä annadardı, ileriki vakıtlarda hazır platı ilktän ıslardılar da fırına atardılar, o dolaplanardı. Sora onu düzeldärdilär, ne yapardılar da, sora ondan dikärdilär uje hazır dolaplı ruba, don yapardılar, çukman, fıta. Vardı, dädumuzda vardı, neste, don, yapaa, sargı. Sargı, sargı, dädu da, neste, çarık. Hem dä sargı, dädu bizim sarardı. Bobam çobanlık edärdi, açan sıra gelärdi, güzün yaamurlar yaayardı. O gezärdi çarıklan. Bän etiştirdim. Da açan gelärdi te o sıra yıkamaa te o yapaa sargıları. Ani çamur, yaş, kirli. Bacı da beenärdi, ani olsunnar taa pakça da. Orada vardı zeyt. Biz ne kadar kuzularlan vardır uyuduk. Küçücük kuzular, kimär kerä iki olmuşlar, ya da yufka pek, hasta, hasta ölä bir şey. Alardık içeri, bak, getirärdi içeri, bobamız getirärdi içeri. Vardır ne kadar onnarı şişeciklän doyurduk. Ölä kuzucuklarlan. Bän kär büüttüydüm bir kuzucuk, vardı tölä bir biyaz kuzucuk, ama arkasında bir kara tölä damga. Da onu bän büüttüydüm. Da o kuzu, açan kolärärdi aul içindä, gezärdi ardıma benim, beklärdi şişeyi. Ölä, ölä. Sora açan uje büüdü, bobam deer, bän onu kesecäm, ama onun derisindän yapacam sana bir bondiţa. Da diktiydi bana bir bondiţa, da o damga razgeldiydi kär arkama da. Bän çok taşıdıydım o bondiţayı, ani, te, nicä bir anmak, ani o kuzuyu bän büüttüm, te onun derisindän dä bir bondiţa taşıyêr. Çok, çok kuzu içerdä büüttük. Kışlar suuktu. Ne tez biz bitirdik işimizi. Te yapayı da dittik. Siz dä saa olun, ani geldiniz dä hem lafçı oldunuz, hem yardımcı oldunuz da işimizi bitirdik. Hiç laf lafa hiç annamadım, nicä yaptık, Mari. Boşalttık. Zaten. Te bitti yapaa. Sepetleri. Ölä. Bak orayı. Ver, yardım edecäm sana. Sän dä bana bir parça. Bir kaldı, o kadar. Gözäl yapaa. Aha, bizdän nicä deerlär, horoz. Açan iş biterincä deerlär, aha, horoz çıktı. Ötdü. Horoz öttü. Horoz öttü. Aha. Hazır bitti. Horoz öttü. Biz tütün açan dizärdik, işlärdik. Bitärdi tepä. Ani bizim baarardı. Kukareku, horoz öttü. İşi bitirdik. İşi bitirdik, horoz öttü. Aha. Yardımcı varkana dittik yapayım. Şindi biraz da iplik işleyim, var taranmış yapayım. Pek beenerim bu işi. Ne mutlu sana, Svatya, sän bilersin bu. Bän bunu yapamadım. Bän dä kaynanam işlärdi, ama bän o zaman, açan o işlärdi, bän gençtim, pek üürenämedim. Ama sora, açan lääzım oldu bir festivalä gitmää dä, söledilär, ani göstermää bir şey, ne bileriz. Naşı biler bizim halkta karılar yapmaa. Da bän getirdilär yapaa, bir dä ii. Çeketticänä yaptım. Gittin mi, Svatya, sän Türkiyedä? Gittim Türkiyedä, orada gösterdim, nicä iplik işleerlär. Toplanardı insan, ihtärlar. Deerim, ne mutlu sana, gittin mi, gösterdin orada da bizim Gagauziyanın. Çaardılar. Adetlerini. Svatya, söleyim sana bir bulgarca bir türkü. Hadi, hadi sesleyim. Gagauzça söledim bulgarca. Angısını? Hadi bu yıma televizor. Bir şencä bir şeydir hava. Ha, şen. Şen olsun. Allah. Имате ли вино, имате ли вино, имате ли ройну, вино дайте ги насам. Ройну или не, ройну или не, щом се казва ройну, вино дайте ги на нас. Ройну или не, ройну или не, щом се казва ройну, вино дайте ги на нас. Имате ли бульки, имате ли млади бульки, дайте ги на нас. Млади ли са ти, млади или не, щом се казва млади бульки, дайте ги на нас. Млади ли са ти, млади или не, щом се казва млади бульки, дайте ги на нас. Имате ли баби, имате ли баби, имате ли стари баби, дрежте ги за вас. Стари ли са ти, стари или не, щом се казва стари баби, дрежте ги за вас. Bak, babular kimseyä diil. Kimseyä diil babular. Ama bir iş lääzım olduynan babular çaarêrlar. Yapaa ditmää babular çaarêrlar. Saa olsun mecicilär, ani geldilär, yardımcı oldular ditmää yapaa. Sän dä saa ol, Svatya, ani teklif ettin. Maşa da sarêr yumaa iplii. Bän dä iplik işleerim. Sabaa da düşünerim, Allahın yardımınnan gidecez yapaa taratmaa da diktirmää yorgan. İştän sora iş sana kalêr. Götürmää dä diktirmää. Hadi o zaman. Ölä. Saatlan ileri dooru. Genä olursa, genä çaar. Çaaracam. Zaman hayır olsun. Bän geldim diktirmää sizä bir büük yorgan, hem bir dä küçük yorgan. Hem hastarı, hem üzü büük yorganı. 2, 2,20-yä. 2,20, da. Hem dä yorgançu da 1,10, 1,40-a. Bu şindi astarı material. Bu parça, bu material diye uje astarına. Şindi ölçeriz onun hem genişliini, hem uzunnuunu. Tak, genişlii var. Uzunnuu da birazcık eklenecek bizä. Kısacık geler birazcık üzü. Bu lääzım eklemää birazcık. Bakın, nicä gözäl oldu. Pek gözäl yorgan. Te bu ilgileri biz çıkarêrız. Onnar bizä uje diil lääzım. Kenarlar gözäl. Pek beendim. Pek kırnak kişisiniz hem dä pek çalışkansınız. Saa olunuz, saa olunuz. Biz savaşêrız. Biz savaşêrız, ani insan hepsicii gitsin bizdän islää üreklän. Biz savaşêrız bu işi. Podaranız hazır. Çok saa olunuz. Sizä dä çok saa olunuz, ani geldiniz bizä. Saalık sizä, hem dä işleyäsiniz, götüräsiniz işinizi ileriyä dooru. Saa olunuz, saa olunuz. Geldik çadırdan, diktirdik iki gözäl yorgan, bir büük yorgan, bir dä yorgan şu uşaa deyni. Şindi isteerim giidirmää onnarı, ama uuralım ütüyä çarşafını yorganın da giidirecez yorganı, hazırlayacez baaşışı düünä deyni. Şindi hertürlü yorgannar var, satılêr, ama bän pek beenerim, açan yapaadan yorgan. O hem saalıklı, hem dä sıcak, da kumiţacıın mamusu beki hazırladı ona çiiz, nicä o biler. A bän dä nicä bir nuna isteerim, bän dä olsun bendän bir baaşış, bir sıcak yorgan. Da yaşamakları geçsin sıcakta, annaşmakta. Yorganın üzünü yaptık atlastan. Da beenerim nicä ileri yapardılar yorgannarı üstünü atlastan. Da görünsün onun benizi. Taa gözäl. Hem dä getirderim aklımıza, nicä bizä hazırlardılar çiiz. Da dedim, yaptırayım kumiţaya da, bölä nicä bän beenerim bir yorgan. Bän sanêrım, ani onnar da beeneceklär. Şindi lääzım giidirmää. Şindi isteerim şiritnän baalamaa onu. Nicä ileri baalardılar, kär çiizä görä deyni. Ölä geldi bana, ani sarılı yorganı koyayım gözäl şirit tä ona, da götürdüünän bir baaşış, gözäl dä dursun. Kim dä görecek, getirtsin aklısına, nicä vardı ileri çiizleri düzärdilär. Var te şiritimiz. Şindi bu şiridi, ondan da yapacez gülcäz. Büük yorganı giidirdik çarşafına. Şindi bir kumiţacıım da bekleer bir evlat. Bän dä dedim, ani uşak duuncak hazırlayım bän dä bir yorgançu. Zerä şindi uşakları küçükkän pek sarmêêrlar. Neleri sarardılar. Ama uşak büüdüünän biraz olsun, inä örtsünnär da ansınnar beni dä. Çarşafı öncä mi hazırladınız? Hazırladım onu, kendim diktim. Düzdüm onu biraz, çiçekledim. Şindi giidirecez yorgançuunu. Yorgançuun benizi maavi, umutlanêrız, çocuk olacek. Ama kız da olursa, örtünecek o. Saklanêr çarşaf, şindi görünmeer benizi. Kışın bakêrsın, sıcak olsun. Benizinä bakmêêrsın pek. Bizim yorgançuumuz hazır. Şindi bükecez onu. Bükelim onu da gözäl. Te bölä. Bizim dedelerimizdän kaldı bu yapaalarlan işlär. Onnar saalıklı, sıcak. Şindi var çok işlär, deyecez, taa iilin. Gidersin, satın alêrsın, ama benim üreem kaldı hep bu eski işlerdä. Da bän isteerim, unudulmasın onnar. Da bän sanêrım, ani gençlär örtüldüynän bu sıcak yorgannan, annayaceklar onnar, naşı o yapaa yorgan, hem naşı da sintetika açan. Hem dä adam açan yapêr bişey kendi elinnän, düzer onu, o var havezi. Ozaman yaşamak gider biraz başka türlü.